Kembang api memiliki sejarah yang kaya dan unik, bermula dari praktik ritual yang dalam. Dikenalkan oleh bangsa Tiongkok sekitar abad ke-7, kembang api awalnya digunakan dalam upacara keagamaan dan perayaan untuk mengusir roh jahat. Bahan utama yang digunakan adalah bubuk mesiu yang dicampur dengan bahan alami untuk menciptakan suara dan warna yang mengagumkan. Seiring berjalannya waktu, penggunaan kembang api meluas ke berbagai perayaan di seluruh dunia dengan tujuan merayakan kemenangan, kebahagiaan, dan persatuan. Transformasi ini menjadikan kembang api simbol kegembiraan, di mana setiap ledakan cahaya menandakan momen berharga dalam hidup kita. Kembang api kini menjadi bagian tak terpisahkan dari perayaan besar.